Faslun. Yustahabbu lil muallim, disunnahkan, dianjurkan bagi seorang guru, bagi seorang syekh. Apa yang dianjurkan? Ayyakuna harisan, bahwa dia bersemangat, haris, bersemangat atau loba dalam mendidik murid mereka. Jadi seorang guru tu harus bersemangat. Jadi kalau damam-damam ayam nanya, guru tu dianjurkan juga tetapnya pergi belajar, pergi mengajar ini. Dia harus semangatnya untuk bagaimana murid ni bisa alim. Begitu dia. Memang yang memberikan kealiman, memberikan ilmu kepada murid itu adalah Allah, tapi usaha daripada seorang syekh harus ada. Tapi kalau syekh tidak ada usahanya untuk menjadikan muridnya menjadi alim, maka susah murid tadi akan menjadi alim. Ya, tetap yang membuat murid tadi menjadi alim adalah Allah, tapi harus ada mujahadah, harus ada kesungguh-sungguhan dari guru untuk membuat dia murid tadi menjadi alim. Saya perhatikan ada guru saya di Mesir, Syekh Abdullah Ahmad Hajin. Di Indonesia juga ada Ustazuna Syekh Sufyan Ali, hafizahumullah. Itu kalau kita perhatikan, demam pun dia tetap dia mengajar, sakit pun dia tetap dia mengajar. Macam mana pun bergejolak ketika itu demo, saya masih ingat ketika itu nak melangsarkan Husni Mubarak, setelah itu demo lagi untuk melangsarkan Mursi, itu tetap beliau heboh di luar itu, tembakan po. Waktu di Mesir orang sana sini tembak menembak, tapi tetap kami ngaji Sahih Bukhari, ngaji At-Tibyan. Tibyan ini saya kaji dengan beliau. Saya mengaji dengan beliau dalam setiap hari hampir 9 sampai 10 kitab dalam sehari. Start habis salat subuh Sahih Bukhari. Habis tu langsung lanjut ke Ghayatul Bayan. Nanti habis itu tu langsung 3 kitab kami. Habis tu nanti sebelum zuhur lagi 2 kitab, ba'da zuhur pula lagi 3 kitab, sampai ba'da asar lagi nanti 2 kitab, habis maghrib 2 kitab, habis isya 2 kitab. Pokoknya pulang ke rumah itu sekitar jam-jam 10 baru pulang ke rumah. Cuman di Mesir enak, bis itu 24 jam ada. Itu enaknya kita. Jadi ngaji dengan masyaallah. Jadi nanti ditutuplah dengan ngaji syarah daripada Burdah. Itu dia. Dengan beliau, mujahadah beliau mengajar luar biasa. Ana waktu di pondok dulu di Indonesia seperti itu juga. Sampai ngantuk-ngantuk beliau Syekh Sufyan Ali, itu Ustaz Sufyan Ali, ngantuk-ngantuk dia, berdiri beliau sambil megang tongkat, sambil ngantuk lagi, itu kaki itu diinjakkan ke tanah, ke lantai itu. Kuat juga ngantuk lagi, dicarutinya syaitan itu. Memang pas ngantuk tu hompek syaitan ke mah kata dia. Jadi kadang awak tersinggung je seolah-olah awak pula dicari ada ustaz tadi kan. Tapi itu hilang ngantuknya hilang ngantuknya. Hompeknya itu. Memang berhasil hompek santiang. Syaitan dicari anda pula salah nak apa kan asal orang kita cari kan. Itu salah satu untuk menghilangkan ngantuknya. Jadi kita seorang guru mesti harus semangat juga untuk mengajari daripada murid-murid kita. Itulah alhamdulillah saya perhatikan guru-guru kita alhamdulillah bersemangat dia. Muksiran dzalika, ya, agar ya adab bekaslah dibagi murid untuk dirinya. Hati laisa lid bidarurah, ya, tapi tentu tidak pula bagian dari darurat. Wa ayyufraga yufriga wa ayyufriga qalbahu fi halin, bahwa dan hendaklah seorang guru lapang hendaknya hatinya daripada mendengarkan muridnya membaca, dan melapangkan daripada waktu atau kesibukannya disebabkan untuk mendidik daripada muridnya. Itu mesti ini. Maka harus banyak kita punya waktu juga untuk duduk di majlis-majlis, itu harus ada. Wa yakuna, ini khusus untuk guru, untuk seorang syekh, seorang ustaz yang mengajar. Ada nanti adab-adab murid kepada guru, ada pula nanti. Wa yakuna harisan, ini kalau antum nanti menjadi seorang syekh, menjadi seorang yang menjadi murid lah, ya, setidaknya murid daripada anak-anak kita. Wa yakuna harisan ala, dan bahawa hendaklah seorang guru itu bersemangat pula untuk memberi pemahaman kepada murid.
Bagaimana caranya? Kita faham dulu. Seorang guru mesti faham dulu baru diberi faham kepada murid. Iko guru aja nak mengerti tu. Tolong suran balik ustaz. Apa tadi ya nyelupa dengan katanya. Macam mana cara dia nak memberi faham pula kepada muridnya sedangkan dia tak faham. Maka oleh kerana itu guru mesti faham dulu. Wa ayyatiya kulla insanin minhum ma yaliqu bihi. Dan bahawa sesungguhnya seorang guru hendaklah dia memberikan setiap insan, setiap manusia yang layak untuknya. Maksudnya bagi murid ini yang layak, bagi murid ini yang layak. Kalau tak layak jangan diberikan. Jangan. Umpamanya murid ni sudah bolehlah dia mengaji tauhid, berikan tauhid. Murid ni belum nampak, ini masih standar, masih dasar-dasar fikih. Itu tak boleh kita gabungkan. Ni nanti yang sudah faham tauhid ni kita kasih juga yang dasar-dasar nanti. Dia akan bilang, potang itu je baru pembahasan kini itu je kata dia. Fala yuktharu ala man la yahtamilul ikthar. Dan jangan memberi banyak tugas hafalan atau sesuatu kepada yang tidak sanggup mengembannya. Jangan banyak-banyak. Kalau murid tu ada murid tu yang sedikit saja baru dia sedikit saja dia sanggup untuk menyimpan, ya udah ke dia sedikit saja, jangan banyak-banyak. Tapi jangan pula sedikit bagi murid yang sanggup untuk menghafal banyak. Umpama murid ni sanggupnya cuman 10 ayat dalam setiap hari, kita wajibkan ke dia 20 ayat, itu tak boleh. Tapi ada murid yang dia sanggup dalam setiap hari itu 20 ayat, tapi kita wajibkan cuma 10 ayat juga tak boleh. Maka tengok kadar murid tadi. Maka boleh kita menguji murid ni, suruh hafal dia 5 ayat dulu. Dah, naikkan 10 ayat. Lancar juga, naikkan 15 ayat. Lancar juga, naikkan 20 ayat. Berarti dia sanggup untuk banyak. Berarti kalau dia sanggup untuk banyak, kata Imam Nawawi, jangan dia kasih tugas sedikit, kasih tugas banyak. Tapi kalau dia biasa menghafal sedikit, jangan dikasih tugas yang banyak. Tak boleh, kata Imam Nawawi rahimahullah. Kemudian diambilkan daripada mereka bi'adatul mahfuzatihim, dan dianjurkan kita untuk mengulang daripada yang dia hafal. Yang daripada mereka hafal diulang-ulang balik. Dan boleh kita memuji daripada mereka, daripada murid, selagi tidak ada timbul fitnah. Ya, dengan kalau kita puji nanti dia sombong apa segala macam, ancak nak buat puji. Tapi kalau dengan kita puji dia biasa-biasa saja, murid itu boleh kita untuk memujinya. Wa man qasara an nafahu ta'nifan latifan ma lam yakhsha alaihi tanfirahu. Dan boleh juga dan dibolehkan juga bagi orang yang lemah dari sisi hafalannya. Ada murid ni agak lemah menangkupnya. Dia ajan kayak nyoba hilang alif, dia ajarkan alif hilang puluh ba ke balik. Dapat puluh ta hilang puluh ba, dapat ba hilang puluh alif tadi balik. Nak bertambah-tambah dah. Boleh kita panggil dia, kita nasihati, kita ajarkan dia, tapi dengan lunak lembut, dengan lembut-lembut, dengan pandai caranya. Jadi sehingga tidak menimbulkan fitnah, sehingga dia tidak lari. Jadi tak boleh kita memarahi murid, memarahi anak depan orang ramai, tak boleh. Tak boleh, harus ada caranya. Ya, tak boleh kita ramaikan dia depan, kita marahkan dia depan orang ramai sehingga dia menjadi malu, tak mau dia lagi untuk mengaji kepada kita. Itu tak boleh. Jadi harus pandai juga caranya, harus lemah lembut, santun gitu dia. Kemudian tak boleh seorang guru hasad kepada salah seorang murid yang agak berlebih daripada murid yang lainnya. Dia ada satu murid ni agak loyal dengan dia, tapi biasa-biasa saja otaknya. Ada satu murid yang memang terlampau cerdas tapi kurang loyal dengan dia, sehingga guru ni hasad kepada murid yang kurang loyal tapi cerdas. Itu tak boleh itu. Tak lo ada tapi entah lo yang tak lo ada rasa kita ada hal-hal yang seperti ini. Tapi tak tahu juga kita ya. Biasa kalau di dunia akademisi mungkin ada ni. Ada satu mahasiswa yang agak loyal ke dosen ni satu. Tapi akalnya biasa-biasa saja. Ada yang satu mahasiswa ni akalnya cerdas tapi kurang loyal ke dosen. Biasanya ini dihajar terus oleh dosen ni. Itu tak boleh semestinya. Karena sesungguhnya hasad itu adalah sesuatu yang menjauhkan seseorang daripada haram.
Fa innal hasada, sesungguhnya hasad itu sesuatu yang haram, bagian daripada yang haram yang harus mesti untuk kita jauhi. Maka bagaimana seorang guru yang dianya itu kedudukannya sama dengan seorang bapa, sama dengan seorang bapa, guru kan sama dengan seorang bapa. Yu'awid min fadilatihi ila muallimi fil akhirah thawab jazil. Dia nanti akan berharap bahawa nanti dia akan mendapatkan pahala di akhirat nanti, di dunia dengan pujian-pujian yang mulia. Wallahu muwaffiq. Faslun, berikutnya, didahulukanlah pada ta'limihim, pada belajar daripada mereka itu daripada yang awal. Jadi umpamanya banyak ramai, siapa dulu yang memberikan setoran? Yang awal dulu. Ini kalau belajar Quran ini, belajar Quran, siapa simaan yang hendak didengarkan bacaannya, tetap yang awal datang dulu. Boleh kalau dia redha yang awal, silakan. Umpamanya, sianu sajalah dulu kata yang pertama. Boleh, silakan dia yang pertama. In radi awal bitaqdim ghairihi qaddam. Jadi kalau yang awal tadi dia redha, dah sianu saja dulu syekh, sianu saja dulu ustaz, dia kan, barulah dia. Dan hendaklah seorang guru itu menampakkan kepada mereka murid bisyra, agak wajah berseri-seri, agak senang. Jadi kalau jumpa dengan murid tu senang, agak senyum, berseri-seri wajah kita. Jangan ketika jumpa dengan murid ni macam nak memakan murid aja. Ustaz, alhamdulillah. Wang ustaznya, lain ustaz. Nak mana ustaznya, nampak dah orang kau sajid dengkau. Itu nak guru nama dulu. Ya, guru tu harus santai, kemudian harus santun, kemudian harus banyak senyum dengan muridnya, gitu dia. Ya, dengan apalah, dengan bahasa kita lah. Perhatikanlah kiai-kiai, perhatikan masyayikh. Saya perhatikan masyayikh. Assalamualaikum Maulana, izai ya Habib. Itu jawabannya langsung tu. Assalamualaikum Maulana, izai ya Habib. Kadang ya bunai, hei anakku. Gitu masyayikh tu. Ta'al ya bunai, ta'al ya bunai. Kalau tangan masuk ke saku, itu cepatlah mendekat itu. Itu dapatlah kadang 100 pon. 100 pon tu lumayan lah. Kalau zaman kami 100 pon tu sekitar 270.000 lah tu. Khud ya bunai, khud ambil. Tu dah. Lumayan lah 100 pon tu saya dapat dulu hidup, ya dapatlah untuk setengah bulan. Khud ya bunai. Assalamualaikum ya Maulana. Waalaikum izai ya Habib. Alhamdulillah. Tamam Maulana. Kaif ahwal? Kaif ahli? Kaif? Bagaimana keluarga engkau apa? Macam. Alhamdulillah. Tamam Maulana. Alhamdulillah. Khud ya. Masuk kalau lah ke siko tu saku syekh tu tangan syekh. Khud ya. Itu saya perhatikan masyayikh di Makkah, saya perhatikan di Sudan seperti itu. Di Mesir seperti itu. Di Indonesia enggak, kerana syekh-syekh kere-kere di Indonesia. Insya-Allah lah, doakanlah. Insya-Allah. Tapi kini tidak. Saya perhatikan ini, Syekh Ahmad Alawi Maliki macam dia di Makkah. Assalamualaikum Maulana. Waalaikumsalam. Hei, mata enta wasalta win. Kapan datang kalian? Itu kalau kami ke Makkah, jalan-jalan ke Rusaifah, ke rumah Abuya Syekh Ahmad Muhammad Alawi Maliki. Mata ya Azhari, mata wasalta. Kapan sampai di Makkah? Kapan? Amsi Maulana, baru kemarin. Ta'al ya Azhari, ta'al. Azhar, sini makan dulu. Dihidangkan oleh beliau makan. Habis makan, duduk jumpa beliau, ngaji beberapa buah kitab. Habis itu dah beliau keluarkan, dapat 500 rial. 500 rial tu sekitar 1.400.500 lah. Dapat kitab sekitar ya 11-13 jilid dah. Khud. Gitu aja ni. Tahun depan datang lagi. Assalamualaikum. Hafal lagi beliau. Ya Azhari. Nak mana kau? Aho Maulana, aho tu ini Maulana. Gitu dia. Tu masyayikh. Masya-Allah. Tu dia. Tapi di Indonesia tak pernah tengok. Tak pernah. Memang tak pernah. Itulah beda masyayikh di Indonesia dengan masyayikh di Timur Tengah tu beda. Tapi saya tak pernah juga menengok syekh-syekh tu kerja.
Tak pernah saya. Tadi anu tibu piti malaikat mantu malam juga. Tak pernah nengok. Tetapi piti nak biar-biar. Apalagi syari Jumaat. Hamba menengok betul syari Jumaat. Di sini uang, beliau pakai jubah itu. Di dalam uang. Jadi ketika itu nak beli kitab apa waktu itu? Beliau ambil, berikat-ikat itu. Oh nak, ada waktu itu orang fakir datang. Bapak-bapak fakir, ya Sidnal Mufti, ya Fadilatul Mufti. Dikatakanlah oleh orang fakir, saya ni fakir, saya punya anak sekian, saya belum makan, dah lama makan. Ajudan melarang. Nak kata Syekh, suruh dia ke sini. Beri pakai ikat karet itu, boleh hitung, boleh cabut ni kata. Gitu dia. Jadi ada suatu ketika orang bertanya pakai kertas, Syekh, dia buatlah dia tentang hadis Nabi Muhammad. Dia buat sallallahu alaihi wasallam tu sad dengan mim. Syari Jumaat tu pantangnya tu. Kalau kita sekarang ya pakai apa? SAW begitulah. Kita pakai SAW kan. Syari Jumaat itu dia buatnya oleh orang tadi Muhammad sad mim. Sebenarnya arti sad mim tu kan sallallahu alaihi wasallam. Dibaca oleh beliau. Kata beliau, man katib. Siapa yang menulis ini? Tak ada satu pun yang berani. Man, siapa? Tak ada. Min, siapa yang nulis? Tak ada yang berani. Karena ada sad mim itu. Siapa yang menulis? Coba jujur. Tak ada. Kata Syekh, kalau jujur saya kasih 100 pon katanya. Miat Junaid. Tak ada yang berani. Tak ada, mau kalian duit 100 pon kata dia. Ada satu dari belakang. Ana ya Maulana kata dia. Saya nulis. Tak, sini kau. Kenapa engkau tulis sad mim ini? Kau nak tahu siapa ini? Berpahala engkau membuat sallallahu alaihi wasallam itu 10 pahala. Engkau tak mau pahala 10 pahala daripada engkau buat sad mim ini? Siap Maulana. Ya, salah. Baik. Dah selesai pengajian, Syekh ni lupa dia ngasih apa Syari Jumaat. Lupa dia. Habis lupa dia berjalan. Syari Jumaat kalau keluar Masjid Azhar tu diikuti oleh semua murid itu. Semua murid. Dia diikuti semua murid terus. Nah, kalau saya selalu tu di belakang beliau. Jadi yang sudah takut tadi, yang dijanjikan hadiah tadi, nak meminta hadiah takut kena marah, nak diminta Syekh berjanji, macam manalah cara, macam manalah. Ketika Syari Jumaat nak naik mobil, Syekh Fadil Mufti, Syekh, bagaimana dengan janji engkau kemarin tadi Syekh, kata Syekh. Aywa minha, kata dia. Yang mana dia? Datang panggil Syekh, dapat 100 khut, kata dia. Nah, tu. Jadi dapat 100 pon. Ya lumayanlah 100 pon itu. Dulu zaman saya masih banyak dapat 100 pon tu, tapi sekarang dengan 100 pon tu sedikit saja lagi yang dapat. Jadi memang masyayikh kita seperti itulah, daripada mahabbahnya kepada murid-murid itu seperti menjadikan murid-murid itu daripada seperti anaknya. Jadi mesti harus berjumpa dengan murid dengan wajah yang berseri, dengan senang hati menerima murid, gitu dia.